Asosiasaun Parteira Timor-Leste Munisípiu Manufahi selebra Loron Mundiál Parteira ho atividade marsa ne'ebé hahú husi edifísiu administrasaun Munisípiu Manufahi, liuhusi Merkadu Same, to'o Sentru Saúde Munisípiu Manufahi, segunda-feira ne'e, hodi komemora Loron Mundiál Parteira ba dala 103. Prezidente APTL Munisípiu Manufahi, Elizabeth da Costa Marçal, baibain selebra Loron Parteira nian, sira sosa de'it prezente ruma hodi fahe ba inan sira ne'ebé baixa iha ospitál, maibé tinan ne'e selebra ho atividade marsa. Nia hato'o parabéns ba parteira hotu, no husu atu halo atendimentu ba inan isin-rua sira ho domin, pasiénsia no ho oin midar. Oportunidade ida-ne'e mós hakarak fó parabéns ba kolega parteira sira hotu, katak ita nafatin atende ita-nia feto maluk sira ho amór, ho pasiénsia, bainhira ita hasoru iha situasaun ne'ebé difisil, ema ko'alia ita karik hatudu oin midar nafatin. Tanba bainhira ita hatudu oin midar, maka inan sira mós konfortavel ho ita-nia atendimentu. Parabéns, parteira. Obrigada, mãe. Reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi, atuál Xefe Gabinete Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi, Abelito Vitor da Costa apela ba parteira sira atu kontinua hala'o servisu ho dignu no profisionál ba komunidade iha Manufahi. Autoridade munisipál hato'o mensajen de'it katak parteira sira, hanesan ita-boot sira maka ita ko'alia karik, ita-boot sira maka hanesan salvadór reál ba tempu de agora. Iha kualkér tempu, hanesan ohin hatete ona, ita-boot sira sempre prontu atu oinsá fó solusaun ba akontesimentu ne'ebé mak iha, liuliu ba inan isin-rua sira. Ne'ebé autoridade mensajen mak nafatin servisu ho dignu. Atendimentu ho dignu, tanba se la iha ita-boot sira mós atu hatete dehan, munisípiu ida-ne'e mós, munisípiu Manufahi ne'e mós hasoru buat oioin, liuhusi, la liuhusi ita-boot sira natoon, konserteza sempre mosu buat di'ak iha família, iha inan isin-rua sira. Ne'e klaru. Tanba ne'e mak dada tan parabéns ba Loron Mundiál ida-ne'e, servisu nafatin ho dignu, ho laran-luak, hodi serví povu Manufahi ida-ne'e. No liuhusi atividade la'o ain ne'e, parteira sira mós fahe informasaun ba inan-feton sira ne'ebé ho idade produtivu, kona-ba siklu husi isin-rua, no informasaun seluk tan. Husi Manufahi, Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.